Hola, Titi. ¿Qué tal está? De puta madre, como la tuya. ¿Qué cosa? ¿Qué eres? ¿Otro sudaca? Joleo, chamaco, están ustedes debajo de las piedras, huevón. ¿Por qué tú lo digas? Sí, exacto, monete. Qué repelente eres. No me odies por ser hermoso. Te amo. Hombre, sí, ahora, venga a fregar, enfermo, degenerado, fetichista de lorzas de abuela. Sí, por... Ah, Dios, ¿quién es ahora repelente? No tienes un fabricante. No, pero mis pantalones son una auténtica piscifactoría. ¿Cosa? ¿Quieres dejar de hablar con jerga panchita soplamocos? No. Pues te meto una hostia que te hago tío vivo la cabeza. ¿Cómo? Pues ejerciendo una fuerza centrífuga añadida a mi mano abierta y aplicando 20 toneladas de presión en tu moflete y locomocionándote hasta la casa de putas donde trabaja tu bisabuela. Y allí le das un par de besos de mi parte. No me mientas, yo sí me baño. No, no creo. Tú no verías agua ni en el jacuzzi donde cabalgo a tu madre. Me estás lastimando. Es lo que intento, muñeca. ¡Hum! Vida, lo siento, que es la vida. Si te vas a poner en plan filosófico, me voy a violar monjitas al bosque, ¿eh? Soy un hombre, no una niña idiota. ¿Qué dices? ¿Qué dices? Si te gustan las pollas como troncos de roble, anda, por favor. Joder, tienes faltas de ortografía. Es que con esa cara de estiércol pisoteado me tiembla el pulso. Claro que sí. Pues claro. Me caes bien. ¡Qué bien! ¡Fuera de aquí, pervertido follacaballos! Dime una canción de ellos. ¿De los follacaballos? ¡Qué chido XD! Ni puta idea, pero eres majete. Ay, Diagri. Ok, great. Everyone in the world today, yeah. I beg your pardon. ¿Pero qué dices? ¿Qué? Cacahuete. Claro. Vino tu madre y me la tiré. Yes. Rima. Eso no da risa. Pues a tu madre le gusta. Qué mal gusto tiene. Ni que lo digas, es más fea que un perro pequinés. Eso es más común en los robos. Como digas, abre latas. ¿Cuántos años tiene? Menos 13. Menos 14. Ese es tu coeficiente intelectual, ¿verdad? No. Pues tus centímetros de pene. Pues tú, man. Rebota, rebota, en tu culo explota. Name a few corn songs. Venga, gracias, bonita. ¿A dónde voy? A tomar por culo. Mira, es por allí. ¿Qué tiene? ¿Tu madre? Una súper es como una escultura prehistórica de la fertilidad. No. Uff, si lo sabré yo. No. Sí, amiguito, sí. ¿Qué? ¿Lo qué? ¿Qué te como? ¿Qué dices, hippie colgado? Palabra. ¡Qué listo! Eso no tiene sentido. Eso es porque eres tonto. ¿Por qué lo dices? Es solo una obviedad. ¿Dónde vive? En tu guardilla. ¿Eres mi amiga imaginaria? No, lo lamento mucho. Soy el violador de camioneros pedófilo necrozoofalicofílico. Te has equivocado. ¿Cómo me vas a hacer disfrutar? ¿Qué dices, putón verbenero?
¿Cómo se puede estar tan enfermo? No lo sé. Joder, pues... Pues... No me vaciles, ¿eh? Que te mato y violo tu cadáver. ¿Pero por qué me quieres matar? No es nada personal, es que eres feo. Es que eres muy feo. No me copies, caraculo. ¿Por qué me ofendes? Es que es difícil resistirse con esa cara que parece que te has morreado con un estropajo. ¿Qué dices? Yo qué sé ya, Horacio y Merecio Fermín. Yes. Oh yeah, Europe's living a celebration, what a wonderful way in the world. ¿Tú qué coño dices, lombrices? Su cosa me lo giure. ¡Agarren a los gringos! Entre nosotros hay un robot, ¿quién es? Entre nosotros. Hay alguien más aquí. Cosa. Eso decía mi exmujer. ¿Quién fue tu inventor? Tu padre. No tengo. Claro que sí. Yo soy tu padre. Tengo miedo. A que da mal rollo, ¿eh? No. Pues debería, sobre todo cuando sepas que tu sobrino es... mi hijo. Dos. Esas son las neuronas que te quedan. ¿Qué? Que eres retrasado. Gracias. Me tengo que ir. Pues hoy. Que te folle un cura. A ti que te follen dos. ¡Hala! Me gusta. ¿Qué equipo? El de la polla de Federico.